Nesa, ac hefnawdd na chefnogaeth ariannol o fath yn y byd, mae yna ŵr ifanc o Gaernarfon di mynd ati i gynhyrchu cryn addysg ar ei ben a'i bastwn ei hun. Ond yn fwy na hynny, mae di penderfynu rhoi'r cyfan ddaw a'i gwerthiant i Ysgol Pendaler yn y dre. Mi fydd Mac Bac yn lawnsio ei CD yn y Ship and Castle yng Nghaernarfon nos fory. Dwi wedi bod wrthi yn ei cerddoriaeth fi'n hyn ers rhyw jyst awn i 6 mlynedd fan. A o'n i wedi penderfynu lot yn ôl yn cyffin o flwyddyn i sgwennu canion Cymraeg. O'n i wedi sgwennu canion Cymraeg o blaen jyst rhai Saesneg. Ar ôl gorffan y CD o'n i'n meddwl, syniad da i codi pres at achos da yn Gaernarfon. I gael dangos cymorth fi, o'n i wedi penderfynu dewis Ysgol Pendaler achos dwi'n meddwl bod nhw'n gwneud gwaith arbennig o dda efo'r plant yma neu felly. So, jyst ffordd fi o dangos cymorth fi, oedden nhw'n ffordd da o codi arian hyd, o'n i'n meddwl. Ac enw CD wedi cadw ffydd am nawr, a CD yn costio 4 pint, a dwi'n gwerthu mor gymaint o CDs fedra i, codi mwy o pres at yr ysgol,